ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯤꯛꯂꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ 15 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ 3ꯅꯤ ꯆꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯋꯥꯌꯦꯟꯅꯔꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯏꯁꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯥꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯝꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯣꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯏꯅꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯔꯤ 이마기 타벅 떠럼다이 각대든 이마나 나싸 이브 뭉시비리바시 와이누 레이머나 하양아우바 마두 또코 세타우시 아이 하이기 ngarangi numitagine laisnabu phanaba thaurang haukhri koiraroi soidina sida palagadaबनी mamagi wai aduda khoire madu haraubuna loikhri khoire mana ima hairi bofu madu busingabro wainu leimana karigi isada amuk minang khidoino khoire mana paunu ngaiba sigi imana saningba ensang amata hayu nasa wakongjagi wainu leimana a kai theldagi nga oina bulaira u laitola simatu bu songli a haubu ka to kuirera sa khidaba kaw bu kaw khreda khoire mana hoi nasa leijarugi mani khomba amadi mora mudu haujikti thabak suri mani khomba sumapa leikhidabadagi mayum maduda mahak puri suda nomdaba yadre numit kharani mataw loina duna khulona bada leiduna thabak suri ngasi amung mayum da halai makhoin halakpaduda saning khulasi phauduna halai makhoina sum lakpada wainu leimagi thongal adu yausilaklan thongal adu dagi khoire mana thoglakpadugi hek mapa sanaruri khoire mada khara khajik khautak sai mamin aduna makhoi ani da haifit yinglamlaga makhong adu khajik kana thangna chatkri mani khomana mataw mora mabu yengna hairaklan mani khomana itaw asigi nipa sining singbra mora mana adungai thawang patanu jama ki mamangda akan masaramani pa aruna tabra mani khomana mani mahakti isik thela somdagi mafamasi tamna kari thabaki lagliba sa mahakna lagliba yum masisu mayamna ki hangoina chatnariba fatrabi amaibi wainu leimagi mayu moramana mahaki se fataba thabaki wa tanaba poram sinba lakpa soiduna oigani mani khomana nahan nongma amasu mahaka thengnaki maduda wahai wata kamjau khunaduna aibu singnaki kaidoba ngamge yengu hairamani moramana Karisu khalunusi nipa thonga pamom sanging nabadi ngamdraga narolda laiwa tinwa tawdru mi fatna ba thorang jari mani khomana itaw ayaki laisnabu mahangna matam chupada midyen karan chandrun laiba ngasi numit asida uri basiga pakhang ai thamoida singnaba langtaknaba asuki matik faw moramana yamna khanjilunu se karisu tawroi mahangni hetamang henjinma ngamgadaba nati makhoi ani adu wari sana sana yangdaw lambi aduda asumlai Laibak saudu mapuroi ba khomba bu yeng hairik lamye somda laibak sauna mapa nang sodu mangai kari tausige khanmadi phai utubi saduna adumak asum lai silabadi nasani pa simang batari khomana aishu tumina lai thokodi na tedana kari tausige khali bani laibak sauna khanba khaktana di wa thokloi nakhong na khut adu yaw ba sangi khomana adu ai khoina khong khut yaw raga nasana mu pamdrabadi laibak sauna mahangna pamdi haiduna hektamak yaradro natini moi pabungbu lamjanu piyaduna nama oibudro pamli base aidi madu ngamloi aigi pusi asina lairiba makhai madu madi sungam hek ngamloi haijari basini khomana phare aiga luna tinaba itaw ama khaki masanu pi masak mataw yamna fajibi amani itaw adudi laikhide madu hektamak ai khoini satuna hainarurasi laibak sauna ho adumaina mirondo khara wa haibi udana adudi natti nipi adu bukari lamdagino ho mana ithai pokpi asidagini da a som harau bunga somdagi laibak sauna phari thuna mangol karuna batausi tomala du ngasidi masadu enung nungai taba amagum tawri ningjing mangjing na masadu laitadri ngasidi atopa thabak sathuk udri saksu sari famung mathak adu de hiptuna lei wakal muna tau chai mahangna wakal khalibasi adungai mama sakpi piai nu adu lairingai gi wafam aroi bo oina mama aduna hairama wafam singado tomal ngasi suning singaklan waklai ga piai nu ga makhoi ani do fanamuk nei mai masingda athoi bi ngaktan piai nu gi hangtak asida su mani yai oi bagi likhulado saphong ba horabani kalak sawa piai nu ni posak khudingmak ma tagi oining
mamit adu karam kwaklai gi mayum madu mapa mapuna sharamani lai gi lairam khangludabana mapa mapu adu mafam maduda ikol adu laipung tholaga mongbo yumjau du saki akhang ahai kana su tanakhi wari wa khong adu kwaklai gi hangtakri khangli yum madu bu hongdok sena bakan na hotna jai adu bu lai raba oibana ngamdi kwaklai adu sahi ni phu ngak ya oiri naha mangni haibi ai mapuroi ba nganna kaina kai kwaklai adu saning khuladu tamna sai masadu su anam hasu anaba haibu oiri adu tumina asmak lai sinbadi yaroi khanna piyainu yi mayum tamna sai mangola du dele makhola du hongna piyainu bu kaurak lami kwaklai na hai tangam bia tholo ma pasida sap sap wa mangang na si piyainu adu tara du mapal da thorak lang piyainu na I ayuk asida asuk nganna kholai du ga khana ba hauba la piri bro kwaklai na khana ba hauri ba sibo ainaro nangnaro nahakti mina tabro piyainu na aina kaidauba yaw khabage haibiri ba sibo kwaklai na nahang na tawbu natradiya ay hang na loy na makhangba ngamba jani taray ba misak na ti ay hak karisu laytaba wafum kayagi namit aduna karamu bagi hikap likap tawduna ay haki thawai sibilaw na bukot na ba natro piyain mo na maduda thoy na kanjil lugunuda angam ba haiduni ay na ngamba na kaday fawo no haibado haujik ti mayik siyang na khang na ba natro nahaki pari puri adu sumangay nahakum puksel khoy ba oy hiba ngaktani madumak na ni pari puri amata punsinung sangdri bado kwaklay na aigi pari puri puthoktu na yawa pari singoi na basu sai miyoi bagi minung siyeng du ngasi phaw si isam chamna khangdokpani karisu tawdana lakpani phai nangi su nangi natik sizin aduna ai bu mai tiba pine ba khonari ngasi dagi di ai su aigi itik sizin aduna nangu mang na singa da bani piai no na atiyade pairi ba laisil pong phaya sigi masu saklon aduki matik yami karamba masu dano nahang na mayai samba masil yaw do ba tendong adu bu pai kap tori ba du bo piai no ai du onthong na nungairi ningai muk saw ba sangbai gum yengoni mata wasin nung bunung si adu bu ukan madi lairaroi salamo ko lairam lenda hana bu lairam lo piai no gi ka hinu usita ba mong adu da kwaklai do mathamoi do sungna sawi maku khudom bi adu na piai no da thin mahak tu sing kwaklai na naram set aduna ni napun siya tu namita na sa ubang ngamdri ba do ipuk thoki isa laiba ay hakti minung si khangi ay na laibak thiki ba thok labasu ay haki asing ba iya sina na ki suthang kaya fawalem na thad ba oyo ko ngasi haiba numit sidagi ay hak su ay ni hinglinge matama sida nangbo maru phang na mang na balami silam gata bani waglay do mamit tagi mapita na thamoy do song na mamay do onthok mayum may kay pangkri sat kriba mahak po yeng na piyay no do masil tak na yawa sonjay piyain mo na hayang tengay raba mahang na ado wangang kamjaw hun baga sari yeng si kanana ngamgi hay ba do mamsilak pa matam piyain mo do mahaki yung di akoy ba singa do may rakat na koy julay kamtado na tay na toksay mamsilak pa matam piyain mo do mahaki yung di akoy ba singa do may rakat na koy julay kamtado na tay toksay piyain mo na mahang na ingon da karisu henjan mangamloy ayak piyain mo ni asum na tawri ba sinayaragan wakhaladu iyang na khando karisu thoina khanjiludri mahakti asomna kwaklai adu mathamoi kai piyainu na mahaki thawai mirial do phajin duna thamkhibana masadu laiba ngamdi adu waraba suwana mahakna ningliba asidadi tawram lage khalli matam koina lairo sanduna lai khraba sarai fini yomba lairik aman badu lairo nungdaki lokhorakla maira amasu sukhatuna manak adu da famthai khodak adu da sarai fina thawai yaudraba life video amasu sai mahangna matik laiba thaudo nung ani khaksu lai masil aduda lairik adubu yeng laiwa adu soli aduga khudak aduda makhul aduna live video adugi khoiri mapa aduda sap yungna nam sili akan ba laiwani mahangna soli badu khudak aduda laiwa adu tengbal piyainu gi thawai mirel adu kauthokuna singwut tamna pui mafam adu yauraga mirel adu nungjaw amagi mathakta pukhali makhul aduna live video adu thaudo nung adugi mathakta tham aduga lem hori ba thaudo nung ama aduna mathak aduda nansili asomda su thawai mirel adugi mathakta loksap adudagi thau nungjaw am on tharakuna mirel aduda nansinduna laikai asomna thawai mahako lamler chingnu hutta lalu sankai thauram adu loiraga thaudu ani na nan siliba live video lairik aduga loina duna hanagi mafam aduda pomjin khri thawai mirel singbagi kwaklai masadu anaba henjilak pugum taw mahang masana masasi siragani haiba khangjarabani siringa gi miku kharasida fatraba mahako maru fangna mangal lamlagi haiba sina mahaki ningjaban matamasi waisida kadam nu sahi tara fadri pigli mabok waklai gi anabadu pigli ba mahak aduna su yengba ngamjari farakani khanduna thawgal tawjari kadam nu na ibo karisu tawroye
khajikang hedona he sanmada anaba khangba ngambidrabara wakleina buboki laibak thirabi kadamnu bubokna karibo hairasigi isubu sawa sare phadringai thadokna chalo haidra nongdambana tamkhraba mali kadamnuna karino haibiribadubu madu yaba ngamloye aigi nakta lengduna layo bubok laitrabadi aidi kanaga lehawgadabano bubok satkhiba yaroye wakleina gari su khanganu se jingo mahangna tamba nongdamni waklai edu mapina pungtum thummi piklibi masu nupi edu buthyamjenbi kadamnu angang nawa oirabasu punsigi maramda khanduna mabokpo yengna pena kapsari pari puri digi satharakpa lighting gi thabak singadu waklai nongmatasu masu nupi gi mamangda tawrudi uhandi adugumlaba thabak adu masu nupi gi mafamda gari su khangaloi khanduna lairakhibani maki anabadugi matangdasu gari su hairudi sumna nabani haiduna paumenduna lakpani ashomna piyaino adu anaba hensilai masa sebok oiba wainu laima amadi tomalbu mama shapi piyaino gi manakta fambi wainu laima adu su sahi tara mukta ngai pisak pikna mama ampa kaina khibani tomalna sahi khara amadi halli wainu laima dagi mama piyaino gi khanghaudana narakpa anaba du da makhoi ani du ngaksai tomana ima narangda karisu tawduna laisa hauba haksangdo ngasigi pungja sidana khanghaudana aduk luna anaba oiribaduna karamnu nasai khoibu khangan biyoima famungda hiptuna lairiba piyainu ado masa anigi wahang adu tabda pakhum piraklani piyainu na kwaklai mahaki yaibi thawai du bulaurega pari puri gi laman bu singe khanbani mahaki thawai mi yedu aina phajinduna thamki ngarangi ayukta mahak adu ai khoide laklammi wafam kaya su hairam khibani aibu sulemna tharui haina makut singlammi mahaki mahai kya sinadana ngarang ahing nung yaida ayaki thawai bu kauthokuna lamlem chingu hutta lalubu sankri ayaki thawai si singkhibana isa si asum sontharakli wainu laimana adudi ma thaudu adu bu karamna parai hangadabano nasai khoide takpiu piyainuna madubu parai hannaba poram amakhakti lai lairik amada ningthine iduna yauri lairik adu kwaklai mahangna pairi lona thumna thammi tomana adudi lairik adu ai khoine ngamdaba soidunu hurangani madubu hurali hairigi imabu kangani numit adugi nungthil pobob aduda kwaklai edo taibang pal thadokri piklibi masu kadamnu adu ona thoina mabuk adubu konuna kapsai kadamnuna nasubu kanada sinarambagi ibog yum masida karamna pikliba nasu aina laigadabano nahak sathinuwo yum thangnana lairiba mabuk kumbi sana tombi aduna piklibi kadamnu adu buthyamjinbi sana tombina asi kaplaganu si asi ba haiba si hingliba ai khoi pum namaki tonduna lairaba lamani nongmadi ai khoi pum namak sathigadaba ngaktani mahak satkhrabasu isugi ai khoi miyam lairiba sidi kwaklai siri haiba pawa si phamungda yataduna lairibi piyainu adu masana tambadagi tari pawdu tabada mabuk ning adu da harausai adu luri badi wafam amari maki anabado pungja pungoi pungpham khudingi anabado henjilakpasiri maki manaka tomara bani wainu laimadu lengna lairi mamagi thawal tausai piyainu na isa ni magmunna taw nama sakpi ai hakna yawa pauksinnaramgi tomala madi wainu laima ani adu munna tai piyainu na thawai mire lasi lalu sanchin khibana koine laigani haiba thajatri aduna wafam khara si sinaramgi aihaki pari pori hangtakgi sinaram wafam amana kwaklai gi mayum sangai nungda karigo matik laiba mani yai oiba aman lotuna lairo nungda laibani madugi saphongwa matamado haujikti natri suthang aho mari gi matungni nama aina di madugi matamado fawba ngaiba ngamloi dauri kwaklai gi masunupi aduna mayum maigai panduna masa ama yauraba matamda masa aduna sauraba matamda thabak adu soiduna pangthura uko palem nama yahak pu hatpagi pari puri gi laman singla uko piyainu masil adu da karisu sindam mu haiba yadri numit adu su adu makta sinkri ahing tanglaw adu su asum thangjilaklam thenglaba ahing adu da piyainu adu mathwai thari taibang asi thadokuna malang lakta tinkri tomal famung adu de hip haukraba punsigi wari adu na hauna ningsingubada mamita mapi sintharaklam tomana ima gi laman buna sana soiduna singani ima gi damak na sai khoi lairi thoinu adu laibung tamna amai bi sakhiton unana ba haidun lai laibung adu da sakhiton bisu lairam ma ki manak tamna sangsil thoinu na ima kariguma wa matana si haidun lakli bani sakhiton namau nu piadu gira thoinu na ima odo anaba adumak henjilakli phima mama sadri
amukta imana yenghanningi hui tharabadi afaba oigani thajadri aduna imana amukta yengbiyo sakitona nangna haribadu budi sumba adubu laibung asisu amai bi masisilaktana khara makhai su hankhre ai khoi ahum ta ngairi hausik le hauri basi hek thadokuna setpasu nungaiti hayeng da ngairi haraw silosingadaba hayeng asimadi ngairo hangsilado ai hak soidene laklagi thoinu fana haisari adubu sakiton gi wafam masida khoyari hangsil adu ngairege khandana thoinu mayum tamna halai numidangi matamni fataba angang ngarang ahingi mataw adu wakhal adu da khan nungaitiba fausei fataba angang aduna thari aigi itik henganaba amuk tawba tari maduga amuk ngambre yenglagi asi haiduna thawai duna koi pai kanagi imungda angang naw puriba yawbagi haidani gi koina dum yenglakpada laisnagi mayumge hek thangnariba mayum maduda makum matha suraba amakhak leiribadu ururi fatraba angang aduna aina ngasai makai koithi thiruriba sidi yamna lainabu leiram letana nawa sigi thawai bu lawrabadi matik soidna henkal lagani sawba sarepsu phari nungaire da ngasidi asi haiduna thongala du da sangsiri matang adu mem thoi tum thakri ngayaki mamangda phamungina kalda leiriba thongna odu hangdoktuna atiyara thogliba thawan misak adu yengamani madu yengna adumak tum thakri thongna odu lon silamri fatraba angang adu adum lakpana thongna mapa adu da thongluri thongna odu bu yeng hayak lami fatraba angang aduna on thongna laibak phakreda I hakse matang tanja si sak hek saida thinthaduna laiba kanaroi thongna o sida phat chongsin khagi asi hairega fatraba angang adu thongna odu da fan chongsin mem thoigi haksang manung adu da songsin kri pibuk nung adu da angang adu bu hatui angang adu pibuk nung adu da kairi ngehaki matung da fatraba angang adu amuk thoglak thongna odu da amuk songthorei makon tamna sakri angang aduna pibam thine kaibada mama oiribi mem thoisu punna thawai thari ahing aduda nahandagi wana lenjer pamahaki punsi adu loisinkhri ingagi tarani panba ahing aduda mahaki wari asmuk loisinkhri tarang laijan ihaurak paduda miyamadu irang lai kana amana kapna launari thoinu adu kaplamadagi masadu lekthakri phamung aduda ising thadun laikatnari naduna lairiba thamba odu su mafi marol odu hongdoktuna mayam marakta tillari laisna na pikliba mawkwa thoiba bu pamdun lai ngayaki matung pung jangal loina tuna asiba haksang dum miyam punna puduna mung pham tamna setkri laisna piroina mamamit aduna yengdun lairi amung mane gi manakta sangi amung na mapa thoi masado tawfong khangjari khoina ulai masuma magal loina duna asi phamasi de lai laisna gi mayumda khoire mana angobu fijo ga setana family badu uri masado hidak sungauri hairang tawri laisna do mata khoina ulai maga punna mayum tamna lai mangol dari adu da family ba khoire mabu yeng hairik lami laisna na karino tawiri basibo lambi lamjau dagi hendorak tana yum asida fauba yamna thuna mafam asi thaduk tuna chati khro khoire mana karino asiwa yaw ba lakpani aidi nungsina tina khraba marup nini thamba usi sibu kari kai bagini laisna na asiba yawba lakpa oiragana asi phamda satpiyu mafam asida leibagi maram laite thuna satpikhro khoire mana yamna laihaningdabagi waro khoina ulai mana ta khoiremba miyam amasu tilli thawgalon khajiktadi layo nayo do sungauri mayam lainari ba somda satnu laibiyu khoire mana lai ising khaurangduna khajik thake haidna sanglakpani masibu kayamu yamna kairabagi laisna na kanagi ising laite khoire mana khonpham madude pithak ningdragana pithak ningre haidna siangni hetamak hayu laisna na pithak oi lairabasu puthok loi wa makha taduna kana de thuna mafam asi thadukno satkro khoire mana aina satrabadi laisna na ningo laibu usitribro kari tawrakpa haibudu yengu khoire mana namang da pakang amana faiga faina lepi haidna nangak adu aduk tekatpa tukachai mabusu aina liamna tharoi khoina ulai mana wariya si amarom da sakki gadawre ta khoiremba phajana hairinga da chalhauro khoire mana adu oirabari ai hak sungsa chaloi khoire madu phamla madgi fuk hawlaga mangola du tamna kakhalai magi yam usitaba mong adu da laisna adu ki matik sauning luri makhul aduna khoire magi makhajai da phak haidna thasi laisna adu nari da khaba kana laiti haidna ai hak pun hang usitibara tanja du da khoire magi masie thoibi do parap sangai mamitnu hore laisna na mawkwagi makhajai kupakna thakhi bado thoibi ado sauning haiblam kari matawni haibagi madudi laisna
sumna yawata kangdana irian jana haina ba yaba wafum oirangani madudi natradana nayumda sangami amadabu adu hauna khangdana khut thaba hai namana pana ningthina na kolaktabiya kari chu khangam loini nangde thoibi gi wa adu taawda laisna adu amuk hena sawgalai laisna na on thongna wakhal su tai da isiedi adu wakhal taraga na wa sibul lamjau surokta koi thadana sakni bagum yum thong yaina sangdana ising khujok niri basidi isiedi khangbidraba oireko pali bana mitum munne yengba tamu nawpagi misang sangdana nawpabu kankhanabagi mongdo aingodari tawbirakanu thoibina kaya aduna yenguni masil marai kasi imai pima othongna bongamida tan chadrabadi iba sinangna semjinduna ngawhan masoyuna oigani mayumda mikup amata fawba neta dana laiba ngamdribasi hai khreda ko onthokna napana pugi igisu thangi haibda chap heksai laisnana isiena nga saidigi aigi layoi khraba ipa ipu sing panduna haibiriba singadubu nati isigi ipa ipu singaduna kayam yamna pharabagine wakhaladu khajisu khanthabatamu nasil nopani haibda chap heksaida mingonda kari wangang sangang sizinagani haibasu khangde adunani napamda phasena warak watem biraktrabanina nani amuka numit khudingi khanaribado thoibina phai nangna su aibu adu usitaba ai thoibini aina kaidorake haibado nahak namit to pene yengu asi hairaga thoibi makhut aduna khoire magi makoda angadu pai mayum tamna singna pukri khoina ulaimana kaya aduna yengoni mase othokna su lujadeda masil mopa asi kanaga su loina ba yaram loini mase laisnana yamna henjilakadori nipasi karan yamna tawgadori khangre haksi khoina ulaimana thoina khanjilunusi karisu tawroi thoibi adu ngasidi phana sauri mapa madu tamna thuna lai hausiki yauri onthongda masa ma khoi ani na punna sangminarakpaduda mama lebak saudu kari tawrabano haidana khallui